Ish, yawa, sengingenile ntwana. Yes sir. Asam. Hlanganisa izinto. Ish, yabona ke manje. Sesengiye mtyphoon namanje. Hasam. Hlanganisa izinto kuze nami ngibe moja, vuka nabaleli ngako nami ngiyighosti, sheba ikhosti kule khona ngiyabajuda, fika ngesingamandla abanamandla ngishona kubo, sengibenda neground mangijima kubo, hlala underground njengomjito sipane emayini, baqashele emalayini injakalayini lami lelibhilidi, ngakumashisa amagumba amane nomhlaba, vele ngiyahlaba ngengi-3 wetitasi, ubobuza lapha ekasi bangakubeki esitasi, ngisho bosisters bayangifila ngebhanani, bengafuni kunixelela but flex ivumile, every beat ayikhili, ngibashiya bavumile, bangizela ngemabhifu, ngizokushiya udumbi lami line lenhlizweni, ngizokushiya udubi lengakhula nge-scramble for Africa, nginenhliziyo kuyakudlula kubahambu ngaze ningibele enhloko. Vela nginamahloni, chitha igazi ngibe moja, lapha hamba khona mina kuba bovu njengegazi, ngingilokhu levucakanako sengibaqakile bomcha, kangineplake engapheli, ema-lines akapheli, ngamane kuphela ipage. I'm a ghetto boy, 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 I'm a ghetto boy. Shy number boy, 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 shy number boy. Shy number boy, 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 shy number boy.